Kisii FM 94.1, enka y'omogusii. Bono nabo ogotonyora online ase echaneli yaito ya YouTube naboigo efanpage ya Facebook ase Kisii FM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo. Emeyega eyio ng'amo ne chinyangi, amatanga, emesangerekano y'egesiasa, emeyega ya graduation neyende emenge. Inyora go subscribe naboigo go share gochia ase abamino buna botambe inka ninka Kisii FM nero enka y'omogusii. Kisii FM 94.1, enka y'omogusii. Bono nabo ogotonyora online ase echaneli yaito ya YouTube naboigo efanpage ya Facebook ase Kisii FM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo. Emeyega eyio ng'amo ne chinyangi, amatanga, emesangerekano y'egesiasa, emeyega ya graduation neyende emenge. Inyora go subscribe naboigo go share gochia ase abamino buna botambe inka ninka Kisii FM nero enka y'omogusii. Emanyie areire oborito ase amagazeti korwa Kenya goika chinse chia isiko buna akoretwe asore na Kisii FM. Emanyie areire oborito ase amagazeti korwa Kenya goika chinse chia isiko buna akoretwe asore na Kisii FM. Alright, abara abara kabisa idega chiabutukire emerongo etato na ibere igoro ense eyemo ya bono mambia chinsani chia Africa ya mocha mwanche omotegererie ne enka y'omogusii Kisii FM moroberio ase embeo korwa komomincha orimi ensemo tore ne ya gatato na nebiro bono togochia gokomanyia ayaire chinguru mono ase amagazeti ye rituko ria rero chia buna botambe ngoro kwa du omonyakerogo kogwancha onde keriga 001. Inche nkorokwa Lena Moranchinga. Amang'ana ya amaiga natiga. Okay. Lakini inyora tokoruga bokumanya tobwati riiga. Ntapika kuna gas. Ng'aki ogo Kuna gas. Okay, okay, Eh, okay. kuna pia switch ya nini utawasha Okay, tu na okay, upike. okay. Eh, igo kwa kwamoroseirie ebicha kamili ya nchinga eh? Eh, Eh, ni na sawa ng'ombe ya moshi tuliacha. eh, by the way omosubati enchera akororekana nchera ende yonsi akororekana iga agochora ebicha ya omogaka oye Picha yake ikoje? Eh, no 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 nche nataka gogotebia so in case in case otugute network eh, nabo oranyore Bono achi network naki ngoyetuguta No, bono akobanteri. ebinto biria ogokora aye Nimefanya manya nini? oe, noe dressing Na eh, nimefanya nini specifically? Aki ntige. Koba gokwana omwancho omotegereri mbwati ya Taifa Leo ah, chitariki emerongo ebere na isano na isato omotienyi oyo gatano rimo omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere rituko rie Jumanne ase kogwancha Tuesday. Mm. Mbona hii hamjaipatia jina? Ah, hii inaitwa Black Tuesday. Oh, oh, ni Black Tuesday. Ni Black Oh, Tuesday. I remember. Ni ya kina Dre. yeah, yeah, Ya kina yeah. Dre. Hatutaki kuingilia mambo ya kina Dre. Yako inakuja kesho. Oh, yeah. Yeah. Nita nitashine sana. Mm. Onche morigereri no motegereri inche okoboko kwane mbwate gazeti ya The Daily Nation na kogenderera kabisa uh, it's one of the rare days ari tutabwati amang'ana a siasa ayaire oborito mono mm -hmm. Lakini korwa bosio ase gazeti ya The Daily Nation Yes. eh, kuna ripoti ambayo imetolewa kwamba na abaraigete ase serikali babwatanire ne chitaikun na abanto bagokora eh, biashara bia wash wash mm -hmm. Ruben if you me. Na bono Kenya ntobwate abanto gete babwate nonya ne chimashini chiokweroseria chibesa. Yaani wash wash nogosibia chibesa na korosia ase obwango Wakona mbare na chiria machine. serikali ekorosia. Yes. Barabwo bakorosia chiabo pembeni. Nyomba mwaye tafanya nini? Serikali inajua Inajua na imenyamaza. Kulingana na kulingana na ripoti ambayo iko hapa kulingana na roboti rora ase peji ya gatano na rimo na gatano na kabere ya gazeti ya The Daily Nation Yes. eh, barusire gati y'amarieta y'abanto ba, ba, bagenderete gotukwa ase eng'encho eke negento kiagendereire gotukwa for some time Yes. for a long long time eserekari ense ya Kenya goetera ase wizara y'oborendi bwa ime yabeire gegokora obotuki obwo amarieta buna bono Jared Otieno uh, uh, Philip Nation Mbo ntobwate Kobia, Paul Kobia, na abande ikomi na batato, ntobwate Don Bosco Gichana, nachete riria akabwatwa, akabekwa ase ense ya Tanzania. Tanzania, akabwatwa kwa 2018 baada yogoakana go- yogoakana efine ya 13 million, 13.7 million, na abanto bande buna eh, babo Kevin Kobia, Elvis Ouma, na abande abange. Lakini eh, omowaziri bwa oborendi bwa ime is quoted saying, Dr. Fred Matiang'i agoteba ng'a Ntoche kogenderera toche kogenderera buna toragenderere iga na buna tore iga na eh, buna ense ya Kenya, we will vote in abarai uh, bare involved in wash wash Yes. Namk- Nakumbuka sana na akisema hiyo. wanajitengenezea hizo pesa wanaenda kupatiana kwa campaign, na anasema hivi serikali inajua wakataka kutoa hii maneno kwa public abakenya bamanye lakini ba- morai bwense Mr Uhuru Kenyatta agatebana kora kiri yake torakora obotuki Matiang'i na na threaten amatuko amake aetire agatebana nkoripuka tore tokwana amang'ana aya sasa kuna watu bado hawajaja- hawata- hawajatajwa wakubwa wa hawa ambao wametajwa Bakagire ko koba Kobwateraniwa, magega yes. y'eng'ana eyio na kero kende kwane ng'a chibesa echio chia wash wash nkorosia wanauza wanauza gold fake Wanaji, wanafanya biashara nyingi mba, mbaya Ole wako. wanafund mpaka ma, maliogo aya yogotindia ako ako ni kugocha Kenya they, mm. they're the ones funding it abande ni biashara zao Yes. sasa inakuwa ni Ebi bionsi bigokorwa ase eng'encho y'omwananchi nini yaani goentice omwananchi komogokia eh, rinde ekero kende omanyete si ndio ukipatiwa pesa si unafurahi ukipewa pesa unafurahi Anyway, sitaki kuzungumzia sana swala hilo. Omwancho omotegereri orogotie rwesomere ase epeji ya kane na twayakwanire amang'ana ayio ase obogusugete lakini yana uzito fulani Eh. oyo rwachie oyasoma ase egazeti ya The Daily Nation epeji ya gatano na rimo na gatano na kabere ah, ase egazeti eye ya The Daily Nation. Mwancho omotegereri ase headline y'egazeti ya Taifa Leo, wandani wa Ruto wa msaliti. Wendani wa Ruto wa msaliti. Aiga togokwanera obomo bwa Kenya Kwanza eh, nomogano oigoire chinguru mono ase epeji ya kabere egazeti ya Taifa Leo eh, ase abarai bake bake bakwanire bakwanire iga iga baria bare ime y'obomo bwa Kenya Kwanza abande batebire kwerusia aroro eh, na kero kende kororekana gwakera ekoko obomo bwa Azimio la Umoja eh, One Kenya Coalition Party eh, aiga ngokwanera omogabana bwe county ya Samburu Moroke Moses Lenalokulal eh, naboigo Oyokabeire omogabana bw'ecounty ya Kiambu, Moroke William Kabogo, omobunge bwe constituency ya Bahati, Moroke Kimani Ngunjiri, naboigo oyokabeire gose oyobete ekero ekemo omoseneta bw'ecounty ya Kakamega, Moroke Boni Halwale. Nigo barorekanire komoakera gose goakera ekoko obomo bwa Azimio la Umoja mbali nabarabwo kororekana koba ime ya Kenya Kwanza. Inyora ng'a Ruto nachorete abarai ao ao abwo bakomokonya Kabogo, kogendia. Kabogo hayuko Kenya kwanza. Eh, alisema amejitoa. Alisema amejitoa. Amejitoa na wa, tujibebe wa Kenya. Eh, ashajitoa. So eh, abarai mbaro baria Ruto achorire kochi bakomokonya kogendia campaign buna bono eh, Musalia Mudavadi eh, no are Okoth Obado korwa ase county ya Migori atatoboa kweli? Huyo Musalia atatoboa. Eh? Mwana wa Ana yeye afadhali unajua Omaete Unauliza bado. Sikiza, omaete tiga eh, tongo tokwane ekeene. Musalia eh, nemobere bwororo ake ekiagera omoluya taiyo okoboria obopresident lakini Okoth Obado Omorai naro bw'eke- bw'egesaku ekio okoboria oborai, alafu ocha koonia omwao. Aje. Ngumu Ni vile sana. inakuwa wanasema ina eh, nani nani abeira konkoni Raila Odinga in Mount Kenya Kweli kabisa, lakini ame, ameanza kukubalika. kwa sababu ya Martha. Yes, Martha Karua. Eh, omoche omotegereri oroboti ororo ronyore ase enchera enkeranu kegima ase epeji ya kabere gazeti ya Taifa Leo. At the same time Lena, Enchara yarorekanire goaka chikaunti ang'e 22 aiga Kenya koreng'ana noroboti robwatokire nekeombe keria ki'endagera ense engima WFP. Na gati ye chikaunti chiria chikwanire chiakire nenchara sana ng'amo nekaunti ya Kilifi, Taita Taveta, Tana River, Turkana, Samburu, Pokot, West Pokot, Baringo, Kajiado, Narok, Laikipia, Nyeri, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Makueni, Kitui, Marsabit, Isiolo, Wajir na Garissa otari kweba ekaunti ya Mandera. Egotebekana ng'a eshiringi chitakeire bono iga neshiringi chibilioni ikomi na isato. Za kununua chakula au nini? Kununua chakula. Duntu ndire tokwana iga iga ase chigazeti naende, togateba ng'a kogora endagera teri gento kerache gokonya abakenya. For example, saizi eserekari ase kogora endagera koira ase chikaunti echi, egento baraire na obosie obosie amasiba arabaya gose na atato, onye kare amange. Gaki obokurumi Babae na bwoka. babae na babae na amafuta elita eyemo. Obokurumi Utakula lita obo moja siku ngapi? nakuuliza obokurumi bwoka bore Kenya eh, mboche bwalao baye Chibesa echi endagera eye chitoke. baikere. Haiwezekani. Eh, Egento lakini- barenge gokora nokorigia mechanisms chioko harvest amache. Lakini naende believe you me, we have other counties chire rich in food eh, buna bono ecounty ya Kisii, ecounty ya Nyamira, ah, ecounty ya Trans Nzoia, Uasin Gishu counties ase and actually eh, tiga tokwane igoro ya region, Rift Valley region, Nyanza region ase endagera ere. Actually Kenya neyemo tore, na intwe neba buna nabagusii, ntware gocha korora buya ekero abanto bande bagokwa. So omoroberi ore korosigwa chindagera chirusigwe ase chikaunti chiria nkenke, esere- Serikali inunue. eserekari echigore Eh. ase rigori rigiya korwa oo, Eh. erinde baria bairerwe. Na aba ba benefit bagenderera gosimeka Ingekuwa vizuri, endagera. erinde banyore Bono omoyo. obwoyo bokinete nini Sasa- gekinete watapanda chakula wauzie nani? Zinaitwa pembejeo maziko. Lakini tiga nkore gaki ase epeji eye ya kabere Lena, ekiagera oroboti ndore iga iga abalimu batagere korikwa ng'a chilifu ikomi na inye, koreng'ana ekiombe gia TSC, ekiagera amabaga ararigwe, erinde koeneki ng'a chisukuru ngochire konyora abalimu baisaine. Naigwete Raila Odinga naende kagokwana chinsemo chiria chia Garissa, ng'a aba nabo abana abana barachie kwalao gosoa university bare na ebireti ebi Kiensa chigrades ake chiria chia inse, kobua, kobua riria kare erinde koeneki ng'a abalimu ngochia bare gotoka baisaine. Anyway sijui itawezekanaje lakini rende onoro rore ase epeji ya kabere bw'egazeti ya Taifa Leo. Amang'ana ayio y'okorikwa kw'abalimu TSC nigo yararirie igoro y'okorikwa kw'abalimu chilifu ikomi na inye, iga abanto basomerete obwalimu baborigwe ba apply emeremo eyio. Obosaidi bogendererete kobekwa bosio bw'ekegambero. Tom Cohen nigo arenge omonyaentani sana korwa chinse chia moiko lakini omenyete Kenya, agatoka gakwete omobere oye obegetwe etangi eria inse ase ekorokwa septic tank na Mshukiwa mkuu ase ogokwa kwaye mokaye korokwa Sara, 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 Sara Cohen, Sara Wairimu, ndio tunamjua kama Sara Wairimu. Na bono obotuki oboyia bwasokire kobwatikana nekiina ekio nkeri na iga abetereretigwe amonyuome. Igoro mbarenge ase ekegambero, naroche omogwakiri egiata korwa ase orogongo rwa Gusii ecounty ya Nyamira, moroke Dunstan Omari. Dunstan Omari omanyete ekero kwamoirire bagakwane, agokwana non stop. Nge politician. Eh, ni politician by the way. Gachanga moika gwake kokosara ocha ase Ai, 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 Steve ai. Mogaka. Every time agokwana mo eh, Steve Mogaka mune speaker. Ilikuwa ngumu sana kwa brigadier kumcontrol Dunstan Kumcontrol. Omari. Lakini rende bono ase ekina eke gia Tom Cohen du uh, tingomanya Yeye kulazimishwa kumuoa kumuoa inahusiana aje na mauaji yake? Eh, omanyete Because as, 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 as we are talk, talking now batumikire shilingi 222 uh, yani 22 million o, ase kine ki, eh, ki- kine ekio na bado hawajapata suluhu anyway oroboti orwo ase peji ya kabere ye gazeti ya The Daily Nation peji ya gatato EACC nigo bono yachakire gokora omosako ase abakori emeremo ba Kenya Power abo bagotebekana ko, ko, gokora obokurumi Oireire chishilingi chibilioni ibere ne chinuguta kianda chigo chiasirire korwa ase ekeombe ekio gia Kenya Power. 2 billion is a lot of money. Uh, believe you me, eh, believe you me Lena, eh, ng'egene ng'a buna nagotebeti igoro the moment eh, these institutions chigochaka kogwaki ase oboamo na obogang'e mono eh, buna togosuka ang'e ake korwania oboko esegi y'obokurumi buna ekoba entindi ekiagera ase korigia ekeombe gia EACC omosori omonene bw'eserekari DPP, DCI, NCIC, ebiombe ebi bionsi bisa gokora emeremo ase oboamo, yaani ng'a eke gegokora obotuko kegokora kiareri keria getakeire, na keria keira egetambokero kia rimo rioka, then Kenya nabo egosuka bosio na koira egetambokero ekiya Nini in terms of nawazuia wasifanye kazi kwa pamoja? Ngige Sasa- ngige kogera EACC batarabwaterana na NCIC batarabwaterana na, na DPP na babwaterana nebiombe bionsi. Nini Ogotaba kizuizi? abegenwa Nokwerayora kw'ebiina ebio, ase engencho okonyora amantenyi aro, omonto bono oire time korengereria ng'a tiga tokore obotuki kumbe ne chibesa chikonya koruegwa. Obotuki obotuki nini? That is hiyo ndio kina kinachelewesha. Ase epeji ya gatato y'egazeti ya Taifa Leo nebwate oroboti igoro ya Professor Wajackoyah. Igoro nare nairete chikampeni chia ime y'ecounty ya Kisumu goyakera ekoko ase okorigia ekerogo ki'oboraai bw'ense ya Kenya. Ase aigete ecounty ya Kisumu akaumera nomongwana okorokwa Elvis Omolo oyio babwekaine kabisa bagoteba ng'a Wajackoyah tu. Naende omongwana oyio iga atebete ng'a iga aganyete sana kwa hamu na gamu Wajackoyah abe president erinde achake gosimeka enyasore mara moja. Ndivyo So, anavyosema. si kufanana tu nonya ebirengererio bibwekaine. Birengererio bibwekaine kabisa. At the same time, epeji eye ya gatato nebwate oroboti igoro ng'a ng'aki enamba y'esimi ya Deputy President Daktari William Samoei Arap Ruto eh, yakwaneirwe ase ekeombe keria eh, giokonacha ebina gia IEC, ICC. International Criminal Yes, Court. kobwatekana nekina keria Paul Gicheru kegenderete aroro. Nkaete ng'a chiroboti chia Ruru nabo kebase gochia konachwa. Eh, Lakini chikoro Ruto gochia konachwa obeire kere. kagokwanwa sana mpaka enamba yaye y'esimi yakwanirwe. Sia Omanyete Paul Nikolai. Gicheru, Paul Giche Paul Gicheru iga abekire aria ase eng'encho iga are komwegerera Ruto. Number one, na number two, ngotebekana ere Paul Gicheru nere orenge koenana chi chi amahaki aria gochia ase Yes, aba gochia ase aba aba witnesses witnesses. bange korwa obo obo oborori Obosaidi, bwabo. mm. Anyway, Nororo ase epeji ya gatato roraire aiga, nabo okoronyora omwancho omotegereri Swali ororie ase langu oyo. ni mbona mbona walikuwa wamenyamaza all this while sahii ndio hiyo kesi imefufuka anyway Eh. aroboti igoro ya Wajackoyah ne chikampeni yakorete rituko ria igoro ime ekaunti ya Kisumu ndo murekeire mono ase epeji ya ikomi na gatato ya gazeti ya The Daily Nation Yes. na Wajackoyah anasema hivi ashindwe asishindwe hana shida bora Raila ashinde Sasa akitaka Raila ashinde, si awache basi amuunge mkono Raila Odinga? Ah, ana uwezo Ndio. ana uwezo kwa sababu gagotebana ki chisera chiaye ne chia Raila ntofauti chire lakini isokoba Ehe. ni chiaye nchigo chikonyora ribaga Mm. hata sikie vibaya kwa sababu Raila watafanya kazi na Raila na watebire na Ehe. a- aise kobugwa na Raila abue watafanya kazi kwa pamoja. Wajakonya kamaete Raila Odinga nabue. Eh, naende karoche mbuya. Tigabwatoki mapema moko boka abafuasi baye nase Raila Odinga. mapema mbuya Mapema mbuya. Instead yogoteba kobaga chikura round twirane. lakini mimi this is my personal opinion Mm. ni kama huyu mtu hata hana haja na uongozi No. kuna kitu there is something is in Wajakoya, number one, Wajakoya akaberete America for 20 years. Akabe naberete England. Wajakoya egento akorigia popularity. na ameipata Ameipata vizuri sana, vizuri kabisa. Neba negative neba positive. Maete eh omongwana nare korwa Nyaribari Masabo gatomera abanto chi SMS ase esimi ng'a inche nkore kusoa ande so eh nakoganeria amaya. Bono abanto bacha kwemurungania ng'a ng'o oyo onya gototomera chi SMS tokatire Totamomanyeti. chibesa chigocha tomoe lakini eriri sense anajiuza. Mbali na wewe kukataa ile SMS ushajua ni nani. Kera barieta aye naro na kera egento. Eh, hiyo haiko kwa magazeti lakini na, litang'ani ekero Polycarp Igathe achagete go campaign Nairobi naye nkwebori nki bono omonto oyo agokora gwesareria erieta Agosibi agosibi chigari. chichoo Agosibi chigari. agosibi chigari agotenena egari otebia abanto habari zenu mimi naitwa Polycarp natafuta ugavana nawatakia safari njema na nimewalipia fare Ndio. nikasema hii ni show off lakini imemuuza Sasa politically hivi imemjenga. imemjenga vibaya sana Eh, na ako sawa. Anyway, mwancho mwategereria somera roboti oru rwa Wajackoyah eh, ase peji ya ikumi na gatatu ase peji eyu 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 ya ikumi na gatatu ya gazeti ya The Daily Nation kegambero bono nigo kiarusirie ebitango biarenge aroro eh, biogotanga Malala korwa tabasa koba cleared na IEBC Eh, hiyo ni kumaanisha sasa anakuwa cleared na ili eh, kegambero ngiachigete na ase amarieta gose ase register ya abarwanereri ba ebirogo ao ao erache gosoka erieta ria Malala ribe aroro. Malala nere iga abwateranirie nekina kiogotatwara amasakara amaikeranu ya chisemi chiaye. Sisemi kitu. Ase epeji ya kane gazeti ya Taifa Leo nebwate oroboti ng'a ng'aki bono abakori ebiasara gose abakori oboonchoreria gose abaonchoreria ao ao barachi komanya ebangeri bagochi goakana mapema yatebire ekeombe keria gia KRA gose Kenya Revenue Authority. Eh, oroboti roria gwateba igoro ya Cohen nororo ase epeji ya kane ndoche ebicha noere iga iga ya Danson, mm. Danson Omari eh, nobara ase ekegambero alafu eh, ecounty ya Siaya eh, igo bagoteba ng'a aa eh, eformula ya bottom up eh, ah, eria ya Ruto tekonyara gokora emeremo buya ase ecounty ya Siaya. Kwa nini? Eh, Sijui wamekataa. Kama itakosa kufanya kazi Siaya, inaweza fanya kazi kwingine. Eh, so wao wamekataa Siaya. Anyway, epeji ya kana ya gazeti ya The Daily Nation ntobwate amang'ana zoning eh, gose ng'ana eri twakwanete igoro ase chigazeti chigoro na Azimio la Umoja babwate gosangi in one, in one county babwate four candidates Yes. naki bagocha gokora Mm. bakagenda bagaikaransa eh, kiombe keria gekorokwa naki eh, kiombe keria giisaransa rende. eh, kebwate obomo obomo gose council ecouncil yo ya Azimio nero yaikaransete egateba na bono aba candidate baria batabwati nguru ake gose baria ba wao ambao wana umaarufu wacha nitumie hilo jina wale ambao wana umaarufu wataachiwa baria batabwate umaarufu ere nke bara step down. One of the candidates onyorekanire otabwati umaarufu ni Bahati. Kevin Bahati. Haki ana Bahati. Kevin Kioko. Ana Bahati na wameka picha yake hapa analia. Lakini Kevin Bahati eh, Ana huenda- umaarufu kwa nyimbo, hana Ue- umaarufu kwa, kwa mambo ya siasa. lakini pia unajua eh, Mathare eh, kulingana na Bahati mimi nji- simpigii debe lakini kulingana na Bahati na asa asakuru Mathare Bahati anaweza chukua kura. Bahati is a strong candidate. Is, is a competitor, is not a participant. Eh? Na kibakora Kevin bamenya Kioko. bamenya omonto nare popular. No, hii sasa unajua ni zile zoning ni kwa sababu ya umaarufu wa Raila Odinga Nairobi. Lakini nende mbatebete na okay ebiama binde bira ase Azimio biachakire goteba na ase zoning eye eh, ODM inaonekana nika inapendelewa sana. Ndio, The same nakia- way bari ba ba ba- bakwanya kwanza bangurira na eh, kiama kia UDA gekopendelewa sana. Yes, Kevin Bahati abole tiga. Who is Sifuna? eh? Who is Shebesh? Eh? Because the Secretary General wa Jubilee ni Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni hajasema chochote. Hajaniambia chochote. Hajasema na ni kweli, hajasema chochote. Eh? So Sifuna is a Secretary General ya ODM. Lakini yeye ana nguvu ya, ku, ya kuongelea Jubilee. Ana nguvu za kumdictate Bahati. Eh? Shebeshi ana nguvu. So Bahati anafaa kuongeleshwa na Jeremiah Kioni. Yes, ama Uhuru Kenyatta. Eh? Ile ndio battle ndio party leader. Ye ndio Wa party Jubilee. leader. Yes. Anyway, eh, yuna aramang'ana morikeire omwanchi omotegereri esomerere page ya kane ya gazeti ya The Daily Nation orore mbarabi eh, korwa ase chicounty ao ao expected korora Kisii ero naki bagocha koyakora Eh, but rende labda toganye toigwe naki bagocha Kisii tiga goteba toramenya togoko tonye tokonya edeka yamo ninkoborire swali igoro ya county ya Kisii ase amang'ana aywo barachie gokora opinion polls eri koro konyora ng'a ng'o obwente go step down ase epeji ya gatano egazeti ya Taifa Leo eh, rero barigereretie county ya Kisumu eh, ekerogo kia obogavana na ekerogo kia obowomen rep ege ase eh, Professor Anyang' Nyong'o akagera gochia koigerera ekerogo ekio eh, Jack Ranguma eh, korwa eke eke ekiama keria kia MDG eh, Anyang' Nyong'o akorwa ODM Naboigo omosubati Beryl Mesoho iga are independent. Ruth Odinga ODM gochia are korigia ekerogo kio obo women rep. Nao are omosubati Rose Kisia gati y'abande abange. Nabo ogosoma omogano oyio ase epicha ya gatano egazeti ya Taifa Leo. Page eyio ya gatano omwanche omotegereri ase egazeti ya, ya The Daily Nation eh, omosike Ruto omosike William Ruto oyore omorwanereri bw'ekerogo ki'oborai bw'ense ya Kenya goetera ase obomo bwa Kenya Kwanza Bono iga agoteba gagochia kobua obochori bw'omwaka oyo nigo agochia koroisia ehealth commission naende ebinto arachie gose gati y'amaonchoreria arachie gokora ase amang'ana a health gose amang'ana y'obochenu na oko ensure ng'a Kenya twatumekire amariogo arosire Kenya. Jinsi ambavyo Raila anasema tutavaa nguo ambazo zimetoka Kenya, pia sisi tutatumia dawa ambazo zimeto, zimetengenezwa Kenya. Unless rirorio chi institution buna Kemri, eh, Kemfrey, eh, biegwe chinguru. Ni hivyo ndivyo atasa, anasema Bagokora atafanya. chiogokora obotuki na kobwatana na, na bado goika tobwatane ne chinse chia isiko. Ndio tutakuwa effect, ndio tora toraikeranie egento ekio. Kwa nini? Ekiagera eh, ebinto mbire totabwati Kenya as a country. That's why toko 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 import ebinto binde gocha Kenya. Ekiagera ntoko import gento tobwate. We don't import tea because we have tea. Yes. We process tea, we export. Si tuna avocado na bado tunaletewa avocado. Si tuko na kuku na mayai na bado Ndiyo, tunaletewa kuku na ni kwa mayai. sababu ya utepete, utepetevu. Eh? The moment tokumanye meaning y'ebintu ebi tumanye kitoko process hatutaitaka tena kutoka nje. Mimi kwa maoni yangu du aba abanasiasa aba bakorigia ekerogo kia oborai obonene bwa Kenya chisera chiabo ne chingiya echinde ekero gochigote gochitegerera ogoteba naki chisera echi chibe chiko chikoba implemented eh, zitasaidia wakenya lakini kuna zingine wanasema ambazo zita take ages to be implemented Sisemi kuna kitu. zingine zinakuwa ngumu kwa Sisemi hivyo kitu. in as much as nkoriera bara abakenya chiira mm. chiira echi chibe zikuwe realistic surely wacha wakuwe realistic Unazipiga eh? hesabu unaona ni zingine hazina mwelekeo. Yes, epeji ya ikumi na kabere ya gazeti ya The Daily Nation Raila nomosike nomosubati Martha Karua oyo ore omokonyi oye ase okoeganga yokorigia oborai bwa Kenya batebire buna bagosoa ase oborai bwa Kenya igo bagochia gochenchia amachiko erinde ebina ekero bikire ase ebigambero biangoigwa erinde bianachwa bwango erinde Lakini egento Wakenya keri- wanapata haki. Naki egento keri nagotebia ekero institutions chikobwaterana obo onye kwabwatoka omanyete is like kupokezana kipindi tukimaliza mominchorimi Tokobwatoka egeticha. Egeticha wanaanza immediately, chap chap. Wakimaliza esaiga inaenda. Na unapata program zina run Zina run. smoothly. So if all that is done ase institutions echi, tokoigwa naende malalamishi. Igo eshida tobwate na ogotabwaterana gose eshida tobwate ne richiko because bagoteba barobwo bagosoa. Ogotabwaterana, richiko gotabwatigwa, riaki korugwa, corruption eyio yonsi. Lakini rende Martha Karua agoteba ng'a hii ambayo wanaahidi itatimika erinde justice etoke ase ebigambero biaito ase eng'encho ere Of nomowakili. course nomokong'u are ase richiko, ntomaeti ng'a kero kende ere bweka koba omo omosubati abwo, timanyeti ng'a ki arachie gokenyara ng'ana, anyway sijui. Aa akishirikiana na kina Martha Koome. Cha tusubiri tuone. Hii ni Kenya Onde yetu. narotete ng'a Eh. hii Kenya itaangamia wanawake washaanza kupata post kubwa kubwa. Utaongozwa na Ah, ni wanawake. vizuri, ni vizuri. Eh, kuna wanawake wana nguvu za kuongoza. Wanao na wana sio Kuna- wamethibitisha wana. Angalia Samia Suluhu Hassan bado yuko Eh, Tanzania na imesimama. Imesimama. Ase pechi ya gatano gatatu mwancho motegereria gazeti ya Taifa Leo ense ya Russia eh, bono nigo ya eh, ya keiru chinguru chigwakana amadeni kumbe nero nebwate rideni mm. Mm, ya keiru chinguru nkorigere mbinu akibara chigwakana uh, timaeti gose nobwate kende togende egesero giacho osori nabagosoria Kogosoma epeji ya gatano na gatato ya gazeti ya The Daily Nation ekina igoro yomo ekina igoro yomo yomo wakili Paul eh, Gisheru eh, no ro- eh, no ekina eki kere ekina eki bono giatebekanire buna ngochi kere konachwa iga bwa bwango iga erinde ke ichukue mkondo mwingine katika mambo ya eh, kisiasa. Ah, ase epeji ya ikomi na gatato goika epeji ya ikomi na gatano na gatato ekwanete amang'ana ya obochenu na amarwaire ao ao nabo ogwes obogwesomera ende buya omanye eh, egesero egesero gia chigosoria na abagosoria eh, Stacy Miruka ngaete noare standby kabisa lakini rende eh, etimu ya Manchester United batabire ng'a mbari gochia komobwatoka omogosoria egiata eh, ebegi Ali Maguire mm, gochia eh, gochia ase etimu eria etagete kogenda ya Barcelona mm. Baete ng'a naro ayio ase obweng'e korwa egesero gie chigosoria na abagosoria sijui kama una lolote tudondoke tu Sina lolote wanasema hapa kwamba cotton imepungua Kenya. Timaeti ng'a yobosimeki bwe cotton bwagenda epamba. Wanasema Eh. cotton imepungua sasa zile eh, chianga buna chia abanyanyimbo iga iga Kenya chikorosigwa ne company eria ya Rivertex na wanatengeneza shati nzuri for your information zile shati ambazo mheshimiwa Uhuru Kenyatta anavaa mm. they are Kenya made Kenyan made na ni nzuri mimi nazipenda Eko kwa rais eko kwa rais Uki, ukivaa Kenya inakuwa Unajenga tamu. Kenya. Eh, inakuwa tamu tena sasa sana. lakini pamba imepungua sasa tikabara na Yeah, kiwa watatafuta karava mbinu. abali mibechi pamba mimi sina lolote hapa kwa kwa Daily Nation Leo dondoo eh, dondoo sitaki kwenda kwa mji wowote. Acha nikupe hadithi. Yango omogano. Nelson ngoja Tiango omogano. By the way, omongono oyomo eh, akagenda ase enyomba yokwegokia. Ekero agenda ase enyomba yokwegokia eh, kagendererete kona kosiba ebinto biaye, bakaumerana na omonyaroka moreng'aine iga. Igo tindateba naye, na tindakobwaterania inchera ende yonsi nase ayio. Good. Ee, bareng'aine, bagasoanana ase obwango, bakaigwanana. Tagete kogenda bwango ase eng'encho chidakika mbwate nibere chioka. Bagasoanana ase obwango, ekero basoanana ase obwango, bagachaka kogorerana amarwa ase enyomba y'okoigwa- Kogorerana? kogorerana ama- Mwanamke ananunulia Ndio, mwanaume? ndio. Ai. Wanawake wananunua pombe. Nani alikataa? Wananunua pombe. Ai, Mm. wewe mbona unanunuliwa Wana- unakubali? Eh, mi- eh, ndio sasa una Wewe pesa. ni mwanaume bwana. Ei, wewe. Nani alisema wanawake hawana pesa? Au tunazo lakini wewe ni mwanaume. Ai. Okay, baganchana bagansa kogorerana amarwa bwango bwango. Ekero bagansa kogorerana amarwa, eh, omosacha oria agatebia ebrand yaye akonywa, eh, ekaba ebahati na omosubati oria nere akonywa. What happened? Bakanywa bagatinda. Ekero batinda, eh, ba, ba- yani baganchana. In short baganchana, bakagenda ase enyomba ya kebara. Nanda arako nanda arakoigwa. Ndio. Ebanchanete baada ya gotinda ama before. Bono baada ya ogotinda lakini ekiorokererio nkiarenge ng'a ngosoana nabo arenge ekagera bagachia kogorerana amarwa amarwa agating'ia obwanchani bwabo omanyete bakenyora basokire korwa ase enyomba ye yokwegokia bachire enyomba ya kebara ase bakorerete gokora obwanchani ekero bakorire gokora obwanchani bagatigana bakagenda. Yaani walikutana hiyo siku hiyo siku. Ndio bagakora obwanchani hawakutumia kinga yoyote Bagakora obwanchani bakagenda. Bono kobagenda kera omonto akarara, mambia aye eh, bagachaka gochat eh, mongwana oria okomoboria ng'a kai, vipi? Oria okomotebia mbuya ande. Eh, ng'a nonyorete buna twachete togakora, omanye nabo twachete togasaria oboche, togasaria oboche, eh nainche nkumeti sana omanyete nabo twakorete eng'ana eria totamanyaini nonye na amarieta, eh. Okay. Ng'aki aye okorokwa inche? Yaya nkorokwa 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 so and so. Eh, okay okay, bono oyio na omosacha otebire amarieta aye. Bono ekaba engaki ya omoiseke goteba amarieta aye. Tochi bono mbuya bare kera omonto omwaye akare, Eh, bono bono omorwarire omotwe. yes omorwarire omotwe bono nkoinyora bare, nko flashback bare nki bakorete. Bono omoiseke oria agatebia omomura oria I'm pregnant. Kwani I'm pregnant. Si ni kesho yake ama? Ni kesho yake aa ni siku zilipita kidogo Aha. eh, I'm pregnant Ah. eh, pregnancy omanye bokoyepima omanye ekero ore pregnant but in the really sense moiseke oria tari arenge tari arenge morito Ah. erieta riaye iga are korokwa pregnant Aye mwanaume akajibu aje? Omongwana oria akamotebia ng'a usinitext tena, tobasa kondikera sms? Ageaka chiroki Kwani mapenzi yalienda wapi? Si walipendana? Akamobeka eblacklist. Egaikera one time omongwana oria nkorigia akare emeremo akagenda ase eorganization gete, gaikire obisi iga rende atagete gochia kogenda interview, akanyora omosubati oria ogosoa nyomba oria oria, ogosoa nyomba. Torochi oria omotebirie preg I'm pregnant. Babu babutoire amawasiliano. Kwani hakuenda kumwambia mimi sikumaanisha ati sina Hapana, mimba? hapana, yule jamaa ndiye alikatisha, hakungoja aambiwe. Ah, okay. Akamweka blacklist. Bono riria ekero ase enyo ofisi eria, oikire ofisi, arore omosubati oria ogocha okoimokia chifaeli, akerundia iga akagenda. Riria agenda omongwana oyo okomwatenda iga akamotebia omanyete oyio nere omonyene ecompany eye, iga akorokwa pregnant Pregnant. somebody. Nabo akorokwa eri nerieta riaye. Monkwana oria ogokumia ng'a obe. Nilipoteza bahati ya maisha yangu. Gaki ee. Ata omosubati oria nere naroche nacha koyomba gaka akatari gasi kakatari gasi Akasaimbekire buya. kakatari gasi nacha korigia kaka inche ntenerete ebinto Akorokwa pregnant. Bono omonkwana oria iga arengereretie ng'a omoiseke oyo omorito are. Aria kumbe abasacha mbaoboete egento bagotebiwa oborito. Tari mbare, Eh? wanaogopa. Wanaogopa? Eh. Na abaiseke baoboete oborito kobua noborwaire. Eh, Sana. Nase ki? Kwa sababu ugonjwa wanaona ni kaa atatibu. Lena. Mimba hata subiri miezi, mie, miezi tisa iishe. Lena tiga eyechire abanyaroka bonsi. Onye ko komaete mbwanchete kori chips kuku na ebinto binde ebitoereru. Usiogope mimba. Siku hizi hata si chips kuku. Usiogope Siku hizi mimba. Wanalipiwa rent. Usiogope Wengine mimba. Kama wewe ni mtu wa wanalipiwa kulipiwa rent, usiogope mimba. Usiogope mimba. Kaa tayari. Sasa hiyo mimba itakutoa soko. Bwana mbwanje urwe mbwanje urwe chiro. Itakutoa soko. Lakini mimi ninasema hivi. Eh, in as much as tunataka kujipatia raha katika maisha Ndio. ko umerana nomonto iga motarachi mumanyana that happens omaete Ndio. orakwanana nomogano but it happens in the clubs all over Yes. okumerana nomonto mwanyu mwataka ko, ko just having fun in the Yes. name of fun Mm. kwasangina kwasaririe obogima bwao That is it. Lakini omonto okoborito there is a lady I know otamanyeti who gave her the pregnancy ase eng'encho baumeranete club naki eki bono nateba naende ng'ire ore that point. Onye koraye komaete mbwanchete goakanerwa erent, onye komaete mbwanchete kogorerwa kenyugu kende gionsi, mbwanchete koria chips kende gionsi keria ot aye kore omonyaroka otegemete korwa ase abasacha, usiogope mimba. Mbona asiogope ugonjwa? Usiogope mimba. Si ulisema mnaogopa mimba kuliko ugonjwa? Si tu. Eh. Mimi siko. Si tu. Oyo otari yore gazeti yao ya Taifa Leo bwe yeyo bara manga ase enchera y'oboikeranu. Na ya ya The Daily Nation. Eh, nabo gotobwate ase emitandao yaito ya social media Kisii FM 94.1 ensemo eria ya Facebook at Kisii FM na ensemo eria ya Instagram ensemo eria ya Twitter at Kisii underscore FM na ensemo eria ya Instagram YouTube aria torigie Kisii FM 94.1 onyore emegano eye yonsi na eyende emenge ogenderere gwesemi kwemanyia naboigo kwegokia. Inche nkorokwa Du Omonyakerogo. Torokulena moranchinga. Ayio naraire oborito ase amagazeti ase rituko ria rero. Ayio naraire oborito ase amagazeti ase rituko ria rero. Lakini egento kere oo igo nkogenda ng'ora iga, Egere nyore nsome chigaseti rituko eri iga ria rero. Egekogera babeire amatuko amange bagokora egento tokoroka ng'a discrimination gocha ase omogaka omosacha ekegwore, chigaseti ngosoa amo aria, nchake gosoma buna emeremo ere rituko ria rero nchake goteba.